Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Sooityô yam cii, nyian ka Adua sha 29 hen shighe gbilin ne. Nyian Yesu ngu pinen se er, ka an se kaa er un ngu? Man anmgbianev nav se, mkaanem ma dedoo ma Ter ma nyian, ka Reverend Father Daniel Beba, na se kegh nen ato u ungwan a na. So ne cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Adua sha 29 ken shighe gbilin ne, ken inyom i B ne, ken Adua wase u nyian ne. Yesu Kristu, iyol na je ngu pinen se mpin u a lu u hange hange yô. Man mpin ne ka mpin u gbe kpe. Hanma wase a nan na ikyav sha mpin ne, sha tsen ne ker u nan yô. Se ungwa ken ivangeli yase la, Yesu Kristu mough zende vea mbahenen nav yô, mba dugh sha gbenda yô, a pine ve er, ior mba kaan er un ngu ana? Nahan ve za hemen u ôron akaa a ior mba kaan er Yesu Kristu ngu yô. Kaa er mbagenev mba kaan er Yesu Kristu ka môm ken uprofeti, shin Yesu Kristu ka Yohane u eren batisema. Nahan Yesu Kristu ungwan cii yô, a hinde a pine ve er, kpa ne yô, ne mba kaan er mo m ngu ana? Ne yô, ne mba kaan er mo m ngu ana? Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se kpaa Yesu Kristu ngu pinen se mpin la, shin nyian kpaa Yesu Kristu za hemen, shin ngu zan hemen u pinen se mpin la. Man ngu pinen we, er we yô, u kaan wer Yesu Kristu ka ana? Er we u lu batisema, anyom akaa ken ijime, shin u lu Orkristu, shin u van a Adua, shi a lihe nahan, u fa Yesu Kristu kpa? Shin Yesu Kristu yô, ka ana ken uma wou? Shin Yesu Kristu yô, ka ana her a we? U fa un nena? Man u fan Yesu Kristu yô, shin u nan ikyav sha mpin ne yô, ka sha zwa tseegh ga, kwagh gba kpe. Ikyav yase la, u se lu nan Yesu Kristu la, gba kpe, se tese un sha aeren a ase kpaa. Sha ci u ashighe agen yô, ka se van Adua, shin se civir Aôndo, shin se yum sha zwa yase, se sugh Yesu, shin se sugh Aôndo, shin se mba Mbakristu. Kpa aeren a ase a gema a lu kposo, a lu tesen kwagh gen kposo. Shin kwagh u Aôndo se lu eren la, a kera lu u sha mimi ga, shin a due ken ishima ga. A lu sha iyol tsô. Se eren ior ve nenge, kpa se kera eren un sha mimi u tesen er se fa kwagh u se lu eren ga. Kwagh la shin agen kpishi yô, ka u nenge, i lu u nan zan a Adua ase je kpa nan zough a orgen, shin nan er kwagh a orgen, bagenan ikpile ikpile iyol. Shin mba nengen a nenge, shin mba ungwan a ungwa, kpa ve gba pinen er, ko, via yô, ka a er kwagh je u man yô, mbanen ken church ga, shin mbanen zan Adua ga. Shin alaghga, we ka ken tom u lu, shin ka ken office u lu, u ngu Orkristu, kpa u kaa ngu tesen ior mba u hemen ve la, shin ior mba u lu her atô ve la, wer we u ngu Orkristu ga. Sha aeren a ou la, shin sha alam a ka u lam ken zwa la. Shin liam you ken zwa i tesen er we u ngu Orkristu je kpa? Eren you u eren la, shin aeren a ou ka u eren la, ka a tese, shin ka tesen we u fe Kristu, shin we u fe Aôndo je kpa? Shin we u lu Orkristu u zan a Adua je kpa? A kwagh la, kwaghôron wase u sha uhar ken washika u jighjigh Yakobo, a kaa a vese er, jighjigh u nan u a lu a eren ga yô, ngu kpen ve. Sha ci u a lu we u ôr wer u na jighjigh a Aôndo, shin u na jighjigh hen Yesu Kristu, shin we u ngu a jighjigh u nan, kpa a lu jighjigh wou u ne la kera ngu a eren ga yô, ngu kpen, ngu a iwasen ga. We iyol you kpa jighjigh u u lu imôm ne wase u ga, sha ci u a lu kpen yô. To nyian ne ka yilan se cii er se tuma nahan se hen kwagh sha mpin ne ne, se za a due ken asema ase, nahan se na ikav sha mpin u Yesu Kristu iyol na a lu pinen se ne, er un yô, un ngu ana her atô wase. Yesu Kristu ngu ana hen ya wou? Yesu Kristu ka ana hen tsombor wou? We u fa Yesu Kristu, hen tsombor wou u fa Yesu Kristu kpa? Nahan se been yô, se fan or u yesen kwagh Yesu Kristu lu her a vese yô, kpa kpe se mough nahan se dondo sha a na. A kaa a vese je, or u nan soo u lun orhenen na yô, nana nyiman iyol i nan, nan tôô terankon u nan, nan dondo sha a na. Man terankon ne ka ikav i ican yan, Yesu Kristu iyol na kpaa yan ya ican. Ka kwagh la er Peteru yange na ikav sha mpin ne vough, kaa er: We ngu Kristu, Wan u Aôndo. Nahan Yesu Kristu yan zemen a kaa er, kpa kpe una ya ican a wua un yô, ka kera doo Peteru ga, kaa er, ei, se kpe venda a Yesu Kristu. Kpa Yesu Kristu yange fa tom u yange va er u a er yô, a kwagh yange kaa a Peteru er a kar un ijime kera ye. Aluer yange se kwagh môm a yange un sha tom na un yange va er u a er la ga yô. Se Mbakristu mba enge, ka se soo ican i yan ga cii. Shin terankon la ve her a vese shin se, ican la ve her a vese maa shin igen kpishi ase mbagenev yô, maa kwaghaôndo kpa ka a ta se ijaa. Msen u eren kpa ka a gba se hwegh. Shin igen yô, a dua kpa se doo zan. Se kera na jighjigh a Aôndo ga, a ci u se lu yan a tsan yô. Yesu Kristu iyol na kpa yan ya ican. Kwagh ne kpa se tôô terankon wase se dondo sha a na ye, kwaghôron wase u hiihii la ngu ôron se kwagh u tom u Aôndo una ya ican yô, u tesen ikav er Yesu Kristu u una va Oryiman wase la, Messiah, una va la kpaa lu Messiah u ican, u yan ican. Nahan ican i yan ngi hange hange ken uma wase u Mbakristu. Man ci u Orkristu nan rumun ican i yan ga yô, nan ngu ready u dondon sha Yesu Kristu ga. Man ci u gba kpe u dondon sha Yesu Kristu, gba kpe u ya ican, tôô terankon wou u dondo sha a na. Kighir iyol you, nyiman iyol you sha akaa kpishi, sha u tôôn terankon wou u dondon sha Yesu Kristu. Ter ngu yilan se nyian ne cii er se tôô terankon yase se dondo sha a na. Man cii ve se dondo sha a na yô, kpa kpe se na ikav sha mpin ne u lu pinen se ne er un ngu ana her a vese. Nahan we yô, Yesu Kristu ka ana? Yesu Kristu ngu yilan we nyian ne sha iti you, ngu pinen we er: Wan wam, mo yô, u fam je kpa? M ngu ana her a we? We, u na ikav, u ôr we, Yesu Kristu ka ana? Peteru yange kaa er Yesu Kristu, se ôr a Yesu Kristu er: We u ngu Kristu, Wan u Aôndo. Nahan we yô, u kaa we, Yesu Kristu ka ana ken uma wou? Ter una rumun yô, a ver iveren sha mkaanem man ken asema ase, shin se zua agee man ugrasetia u tôôn terankon yase, dondon sha Yesu Kristu hanma shighe cii yô. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Se sugh Fada Daniel Beba kpishi sha Loho na u Dedoo hen a vese nyian. Lu nen se dedoo, saa Lahadi u sha. Amen.